pini tum 6 schedule implementation committee pen pothot kerang ke tom halada office along sai hem long phapon lo la sinali tum kado babe kerang ke doan tum dami lada ki phateng pen nali tum RD ki pen lada ke wang pon pot nali tum 6 schedule implementation committee pen nali tum fan card down pajari lo la si pini jasemet cap ner cap la pen kan suini ra incorrectly 10/8/2024 August achiklo pini hani kang sama porang jasemen itum ke phanan ko kalam theke puthot pani si nilitum trokarni nilitum pherang ke amai dulo la pen hala nilitum program la pu speaker do mena sabsu apor kai jason un epen jok nilitum phapon one dela la si pini abangke la so puthak nilitum puthot piklar kontupo la silalo non nilitum jasemet panel discussion on 6th Schedule and Autonomous State and 125th Amendment Bill. Laso puthak sinilitum chethan chimung ponji. Lasi adima bangke lahen lo Farmer Growth Center la State Bank la dak State Bank men part cholote la nitum technology hadak sa venue iltum pithik lo la pen apor bangke or pai cap adak de 10 AM pen ani kan sam 5 PM ang sinilitum hot pon lo lasilada nilitum partiality kavidya je phan plak bong kavidya je phan political party atum phan anna chopha pon lo inut alang tum resource person na hisap na chitoy dum je phan sinilitum lo pele pon eto nonani kan sam sinilitum kirom dam lo kipidam bangke petang pon lo lapen NC Hills pen tame nilitum chopha pon lo di masa songja pophan alta kan minut phapon lo lapen high court advocate doji alangli phandame lok pele lo alangli dana chitong ji la so lasi nilitum non karbi anglong arat atum chini dangji athe non la 125th la bangso constitution kang chap thu boyalong nilitum autonomous council cap du north east lo la ke patum phanta la bangso a bill jong se akehen no a clause amokha article amokha pilut pon delo polotang te iltum man kan hok thekanji nasi laso 125th constitution amendment along kopi pima akeme kopi pima akehen no black and white aki glapen akilok kipang thek pe meje phansi nilitum la bangso kre thom bangke nilitum la panel discussion bangke phapon lo lapen ladak nilitum puthot kipu gantung baka chuning di gantung mangkala henlo ladak student organization do karbe ang long ardo lapen social organization to atung tadu latuma phan tame alang tum phan ladak through media hoi pen pherangke hoi pen tame nilitum alang tum phan tame phapon lo krege thomani na chitong dun dek je phan athe labangso a discussion mate labangso 125th amendment bill long mangkala henlo ilitum ratcharia song bangge pinido pinabawe lapen nang chilar bomji laki komat se kemia bang fuma la se cari pon bomja posi nona bangkel tum ka chini nai bangala lo lake khelam bina ka posi lake komanda party pan ke rore de ji polama belo aron bina ka pot lo ke itip jong si ake no allo ki pe pas lo polo tang te lake mu ki bang ji langa obe panta lake isi here meme mate ki vira na thu si tum hanang japon ro la sila bangso amendment bila putha ka bangke chini pe mesi keheno a clause a section a paragraph ana bangke rectify nangji ba ilitum halada pe chok thunangji kali pulotangte itum pe jok long le la henlo nilitum la dakpen nilitum 6th schedule implementation committee pen rangke to ban kipa bangke long to fix pe such as ponji la pen Tumama song kan political activism tumama sino ke patutang mo sila tami hok lo la 125th constitution amendment apu thak bangala lo lake all india lo kai menje ke sedami iltum ke state long le delang ma didi la se district council andar situm ke dokokolong posi ladak iltum district council ar lo kopipi mala 6 schedule pe sanang ke chari bam la pot haladak ilitum aphanak ke no hormu dokokoposi halahai ki pachok jia abang ilitum claim pon angko la so puthak si la 125 palong si du eto lambang ke ladak 6 schedule jong si emen lo plotang temo autonomous state ki hangya phanda ilitum aja pong
kapiter son mandati asila hai putak sila 120 people long sidu yak do abi nang ada make 6 sidul ta adak si lut ponlo 120 people long sidu ponlo for example seat kipa bat kadu kagian adak sidu yak lalu lapen non racharia song aphan nilitum kot alopen kipale tang lahan lo ESDC fanda nilitum pilih ponlo lapen kongres atum fanda pilih ponlo lapen CPML atum fanda pilih ponlo lapen non KPDC lagi BJP tum fanda itu pilih ponlo nasi partiality abeda nangji puak putak sini tum racharia song tum anda pilih ponlo sofa ponlo lapen nilitum APHLC fanda hapon lo akhirnya sarjaya gathal fanda me lo pilih ponlo lang me fanda me lapen ang tan ben bang kelahan lo nonamat yang sihils pen doji inut doji songjap po lapen XMLA tum tanang si tong dungji pusi uthot berta nang pitu na XMLA oh lapen jakas tum hanta pilih ponlo lo alang tum hanta lo pilih ponlo lasila sorni bang pilih tum aki ka kilo kalam bang chini pe minanji pusilang tum hanta pilih ponlo lapen yoga pran mesen pulo tang te na chitong lunji kusi alang li penta belam te taklan po lo charia song tum doan stame lapen rat karbiang long ara doan mantame ni tum chu perangke en chini tum kachuning report na chitong dun vek je phansi pachini pon